chapter number 5 ufunde uverse number 16. Sithe apha sithetha ke last week kunezinto ezisincedayo sikhule. Because ngena lesilangazelelayo abantwana bakaThixo abazalwane bangahlali endaweni eyodwa Nkosi. Bazi babe comfortable uba hayi mna. Kodwa kufuneka xa ngumzalwane ube nelangazelelo lokukhula enkosini. Nkosi. Langazelela uba mandiwubone umahluko, mandibone ukukhula, mandiyibone change. Yes. Ingahlali endaweni eyodwa. Iyona nto esiyilangazelelayo leyo. Kangoba sizibalile apha ndikhumbuza iseniyam yakho kwiGideon kanene. Lelakho igama leGideon lele ndikupha lona. Xa ukundikhumbuza ndiseniyam mbona. Chekela. Ngendiliba uthangela mnesi igqithi ebhayilalini. Wena umuntu wayinemali ebhayilalini uthatha uchangela. Isikhulu ngeke ndiyilibale. Amen. Yabona ke mntaka changela xa usindisiwe siye sibe nelethi Thixo nazi izinto ezikhulisa umzalwane angahlali kwilevel eyi-1. Njengoba sosixhomela isandla sakho wamkela iYesu njengenkosi nomsindisi, once wabamba izinto uzawubona umahluko empilweni yakho. Nkosi. Ngibonga igama lenkosi. Wathi ungakuyilizeli ukuhlangana. Ulambele ukuhlangana namanye amakholwa ngoHebrews 10 verse number 25. Kunxanelwe ukuhlangana nabanye abantu abakholwayo. Ngibonga igama lenkosi. Okwesibili ungakwenqeni ukuthandaza. Qhelana nokuthandaza, uthanda. Xa uthandaza uthethi uthetha noThixo. Ubeka ingxaki yakho. Ubeka ubuwena. Ubeka wena ukuze uThixo atshintshe isimo siyathandaza. 3 izwi lenkosi futhi izwi likaThixo. Xa lithi incwadi kaJuda ke nina zintanda zakheni. Kungoba kufuneke kubonakala umahluko ngomso. Now sikolo hambo ke bantwana bakaThixo lokuzama ukuxhela izinto ezizakwenza ukhule enkosini. Malibonke igama lenkosi. Kufuneka sizithethe kwenzela uba ngomso nangomso ofikayo apha ku2026 apha ku2027 afike ubone uba no lo ebefike ngo2025 seke nomahluko sokubonakala uba sokunethuba ehamba kunami lensindiso. Haleluya. Lo ndincedwa ukuba uthe xa ufikayo wavuma ngawo. Uyabona ukungena mama uTshetha undichumisa kakhulu. Malibonke igama lenkosi. Uvela uvume ngawe nje uthi inkosi ndincede. Lonto le iza kunceda kuba xa befikayo abafikayo sowulapha babone uba Thixo inene. Ndifikele kubantu okudala nabo abantu endingafunda kubo. Nkosi. Malibonke igama lenkosi. Sawufunda lena ke ngoku. Uyabona le nizayifunda ke ngoku ngaphezulu kwesisendizibalile esiza kunceda ukhule. Sawufunda le ndizayifunda. Eyona inzima enzimela amakholwa. Thetha nabantu abashumayelayo abafiki kulenza ithetha. Abaninzi baphelela phaya ukweziya kodwa xa kufikwa kule bambala abafikayo kuyo. Ngoba ihlula abantu abaninzi ngoba uSathana uyenza ngabomu ukuze abantu akwazi ubagcina zana bangakhuli. James chapter number 5 funda verse number 16. Ngoko ke zivumeni zono omnye komnye nithandazelane khona ukuze ninyangeke. Therefore confess sins to each other and pray for others so that you may be healed. Zivumeni izono omnye. Malibonke igama lenkosi. Yabona iyayigxininisa le ndawo uba uzivuma komnye. Ukuze kuthini nabazalwane? Ukuze nithini? Ukuze ninyangeke. Le nto izakwenza ukhule. Yabona ukukonfesa izinto zenzileyo. Uzithethe ngomlomo wakho omnye komnye.
ukuze ninyangeke. Zavalwa ezo zinto ezo ezicaweni namhlanje. Twa asisakhe umfesi bantu siconfessa kuThixo. Kodwa nali izwi lenkosi lithi zivumeni omnye. Xa ufunda incwadi yezenzo lithi izwi lenkosi bathi bakwamkela uYesu. Bazithetha izinto abazenzileyo. Daniswaye ngokuzofumanisa ba ezinye izinto ozenzileyo zifike zibe ngumqobo endleleni wakho. Uthi sonke ndiyanyuka Nkosi nithi qi. Ithi qi sowuthandaza uthi kaloku yakhona ithi qi. Ifike ifale. Sivumeni izono omnye ukuze nithini abazalwane. Nithandazelana ukuze ninyangeke. Uma kubiza uba ndithi tata uManyongo uyayibona le dust lapha phandle. Ndayifumana ngondlela mnyama xhego lawo. Ndayiba le moto kahle. Ngoku ndisindisiwe ndiyakhonza ndenze njani? Ndivuma into endizenzileyo. Kanti ndifundisa abazalwane e-Eastern Cape last year eMbanga. Ndithi uyabona into abazalwane le ndaba yokuvuma izono inceda wena. Because kaloku asuzukwazi njengoba kusezilalini apha. Usindisa ulisela. Wena into zabantu. Unenkunzi yehasho iqabela oyaziyo wayiba. Endinalapha elalini yaziyo. Sikushuma Yesu, uthatha uYesu uziqhoma izandla, uthi ndiyamthatha uYesu. Transport yakho lashi. Sidibane nawe ulikhule kapha eyadini. Nanku umnikazi wami udlula uthi liyashi liyamile yakulamzalwane. Kubaluleke ke ngokuba uvume uba zange ndenze kabuhle. Elasha solam Sivumeni izono ukuze ninyanzi inkawe zayivala ke lonto lezathi sivuma uYesu. Hey, uYesu simamkeliswa ngabantu. Nawu ke ngawuthelisa zayovuma uvuma haleluya. Uvuma kwindawo ezithathu yabona leyo ukuvuma izono. One uvuma kuwe uba ndenzanga kabuhle. Once uvuma kuwe udlule emveni kwakho. Uvuma yema kunalento endihlupha. Yabona nasana ndifuna simamele sisekahle le verse asuzudlula ku 16 because sometimes sifunda sileke ivesi sikhawuleze zihluka. Funda ngama le verse 16. Kunefuna ukubonisayo. Ngoko ke zivumeni izono omnye komnye. Yes. Nithandazelane. Yes. Khona ukuze ninyangeke. Yes, qhubeleka. Kaloku umthandazo womuntu olungileyo unamandla angumangalisi. Umthandazo womuntu olungileyo. Daniswaya uvumi nje noba kubani man. Because kwakuya awuhamba uthetha nje noba kubani. Lithi izwi lenkosi umthandazo womuntu olungileyo. Mina navuma kwichomi yami. Chomi yakho nawe injalo muzenza lento enenza nihleli nidibene ngalento oyenzile. Kodwa ngoba wena ufuna ukunyangeka. Zivumeni zona omnye komnye ukuze nithini abazalwane. Ninyangeke sizasigula apha wethu. Yabona uthetha ngusisibonge unyanisile. Hayi mntana mnathi nina nodwa nizana amanxeba safika sinamanxeba nxebana. Kunezikazi esihamba nazo. Lento kunceda sokungena umuntu okwaziyo angene phamnyango usamile abangaphambili uthi we praise your name. Ngokali wanyanyuka kwedumisi angene umuntu okwaziyo phamnyango. Ophetha amahlazo wakho. Owazi ifayili lakho. Livuke ke kodwa uthona uzotshona phansi. So manje ukhoba la muntu ungena pha uphethe ifayili lakho. Daniswaya izinto lenkosi sivumeni. Izo omnye ukuze ninyangeke. Ukuze niphiliswe. Inhlambuluko abazalwane isekhona manje nakwexesha. Abazalwane benganyuki nje bengakhuli nje abahlala nezinto ezibalimazayo.
Lethi umqobo lena ngikwazi nokuthini. Sakathi ufuna ukuthandaza imhlalele lento. Sivumeni izono. Sonke nenzeka kuhle hey ngihlabela izolo phana kuthethwa manje inkosi yami. Yini mazalwane sincede umuntu ngoba uthethela la kade beshumayela phezulu utezona zinto ziyingozi kakhulu zezizenzileyo ngaphezulu kwezuzenziweyo uyabona ezenziwe nguwe zingumkhonto enhlizweni vumezo zenzileyo uzawufoweka kuzawuhambeka sivumeni zona ukuze niphiliswe. Ngifuna ukuqwa abantu nabakathi uyabona ngoba ebandleni nginganibukela nginganibukela ngabona ukuthi uyabona ngoku idrive ijikayo ngokwenye level kumise kakhulu bona sasiyafish woku bawucingana usayithetha ngokuthi hey man into sefish woku kanti niyenza nenzenjani undibukele kakuhle la mbuzi lento yakhe amen ngoku yabona umuntu nabakathi ubani uzafuneka onyusa ikhawusi ixesha lokuhlala liphelile ukuzungakwazi ukuzisola nxa siphaya ngokulungisa. Sivumeni izono omnye komnye ukuze niphiliswe. Andenzanga kakuhle. Bendiyiphathi yalamayelekeqe. Bendiyinxalenye yaleya into. Ayibonke igama lenkosi. Because ezinto uzenzileyo ziyakujikeleza. Ziyakujikeleza kahle zifuna impumelelo yakho kuKristwini ingabhekeli phambili. Izinto zonke konke ivesi nevesi erekhodiweyo irekhodele thina sivumeni. Bawufika abantu uthi bayazenzisa ngoba nabafika babambisi benza lona benze ngoluhlobo okuthethwa ngalo baqonda zange nenze kakuhle lapha mandenziswi sivumeleni into andenzanga kakuhle sivumeni zona omnye komnye ukuze niphiliswe siyavuna izona Andiyazi mina ukhangela uThomo wakho mina ukhangela uThomo ungathi ngibani umuntu ongawenza into endenza ya manje abe ngiyofuna ku no umthandazo womuntu olungileyo unamandla lo uzahambe ethetha ngawe lo hayi siba nobani sonke siku WhatsApp group uyi-1 nobani sivumeni zona omnye ukuze niphiliswe. Nani salvation esibulo sinabantwana bakaThixo. Ungafuna ungena abantu bavele bahola kuMthixo. Benze njani ukuba hayi kubantu izwi. Kwenziwe izwi kuphilwa. Noma onyele nabantu yazi xa soyibambe enyana uthi noma sewungena uqomba hey yabona le into ndayiba. Ngoku ndisindisiwe angisakwazi ukuhlala kakuhle. Ndenze njani? Hayi mina ngathi into asithi uhamba uye umuntu umazi uyagebenga uyadubula uyabulala ukuthi nazi into zakho naziba ngiyazibuyisa ngisindisiwe uyakathi kaloku nendlela xele wena ubuye ukuthi sacebisa ngokwenza nje ungahlali lento zimdaka sizaba umqobo endleleni yakho yayazi indlela endayifumana ngayo zivumile ke bazalwane izolo ukuze ninyangeke uze kuphile thina ungagwetshwa lihlabathi phana ingena nje ingena ngoba uthe na funda uma levesi yokuqhubeka. Ngoko ke zivumeni izono omnye komnye nithandazelane khona ukuze ninyangeke hayi ukuze nihlekise ngengxaki zabantu. Asikho apho ukuze sithathe into zabantu siyenazo kuWhatsApp. Ngibona abazalwane ndiyazi manje ngikaphela siyayazi into masiyenza phela masiyenza abazalwane bayayazi mhlawumbe kuyafoda kucawe and unfortunately ividiyo zalapha ecaweni ziyaziswa ndini naku-social media
know into yoba ngumpost ebalulekile. Andabona naqaphela ngapha iividiyo zalapha ziyacima inxathandazo. Ngoba icawe namhlanje zimaketha zize zimakethe nangempilo zabantu ezibe udibane nabantu bewiswa apha befuthelwayizwa. Umuntu uyaluba haleluya. Siyayazi into masiyithathe siyise njengoba sizifaka phana siyashumayela. Ushumayela ntoni ngoba thatha umuntu ewiswa umoya ingcwele lapho umuntu uyamfuthelwaza. Into uyamhlaza okanye ufuna ukuthini nabantu into oyithengisayo. So apho ndiyakhona siyayazi uba masenze intoni masingenzi intoni. Haleluya. Sivumeni ke sona omnye ukuze ninyanyeke. Utshintsha nomnqina ngala xesha. Yabona njengoba ndiyithethayo ngoku le nto. I think September, October, November abantu bazawuya emanzini bayobhaptizwa. Ndabhambathisa uThixo uba andingeke ndamfaka umzalwane emanzini engahlambuluka. Le nto leyo ngoba ndabambizwe. Ufuna umlomo wakho uthethe. Sakufaka namhlanje le nto ukuhamba iphinde ibuye izawukhonto ngozalo ufaka emanzini nezinto ezifaneleyo. UThixo anomkhandi. Zivumeni lezo ukuze ninyangeke. Azithanda ninyangeke. Ninyangeke. Amakhola nangoku ayazenzisa ecaweni. Kunzima ukufumana umoya wenu. Bafike bajoin into esifike siyenze. Awehla umoya ingcwele. Ayajoin. Bayayazi bawuqhatha kuthini. Phinde kuthiwe kuthini. Phinde bajoin into engafike siyenze. Hayi, basana ndifuna ukuxelela mna sivume naye bantwana bathi serious. Yebhuti kuyathethwa ngomlomo wakho. Nansi ingxaki apha ikhona. Nansi ile lapho. Uba ubizwa masiya ku-70 days singahli sithandazela le ngxaki yakho sobo njalo. Because into eziyifunayo ba ukhululeke phakathi kwethu. Because kuyingozi umuntu ongavumanga isono bazalwane. Ngifuna ukuxelela namhlanje. Uyingozi kuye. Uyingozi ebandleni. Uyingozi emzimbeni kaKristu. Umuntu ongahlambulukanga. Uyingozi bazalwane. Ngoba kaloku uyahamba uyiqhele ikawo. Angizoyiqhela ngayo uyothongoya kakhulu. Imike yafuna izolo mntana. Noma ungakanani uzivuthela mina noba zezincinci. Zibe incinci futhi izona sizona. Amen. Hallelujah. Ukuze nithandazisane. Siyambonga uThixo. Benidlula nje lonto leyo bazalwane because into esiphezulu ayiba masibone into ukukhulu ebazalwane. Sibone ukukhulu. Hallelujah. Amen. Futhi ke ndayithi siyacaca ndathi yabona njengoba siseleni bantu yabona uliyalula kakhulu. Angicacise be careful abantu abanye. Ngoba ningalimazana nokulimazana. Umuntu wethethe into yakho komnye kanti idibana nasegcwele icala. Umuntu uyithethe impilo icuma noma sekekhulile kanti akakhuli adibana nawe segcwele icala. Be careful. No butchers zazi iChinese. Uthetha nje. Awumso yona ndingakuxotha becawe ngoba uvume into zakho umthi locimba bafana ba. Bayayazi bazona abantu abakwenziwe.